Saint-Esprit, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Alléluia. Viens, Esprit Saint, illumine nos cœurs, remplis-nous de ta paix. Oh, nous murmure, Abba. Tu es notre guide, oh Dieu, toi, Père, notre défense. Viens, Esprit Saint, illumine nos cœurs, remplis-nous de ta paix. Oh, nous murmure, Abba. Mon âme languit, et je te cherche avec des larmes, Seigneur. Vois mon affliction, illumine mes ténèbres, afin que mon âme soit dans la joie. Seigneur, donne-moi ton humilité, afin que ton amour soit en moi et que ta crainte vive en moi. Mon âme languit et je te cherche avec des larmes, Seigneur. Vois mon affliction, illumine mes ténèbres, afin que mon âme soit dans la joie. Seigneur, donne-moi ton humilité, afin que ton amour soit en moi et que ta crainte vive en moi. Mon âme languit et je te cherche avec des larmes, Seigneur. Vois mon affliction, illumine mes ténèbres, afin que mon âme soit dans la joie. Seigneur, donne-moi ton humilité, afin que ton amour soit en moi et que ta crainte vive en moi. Psaume 118, strophe 1. Heureux ceux qui cherchent ta parole de tout leur cœur. Heureux ceux qui cherchent ta parole de tout leur cœur. Heureux impeccables dans leur voie, ceux qui marchent dans la loi de Dieu. Heureux gardant son témoignage, ceux qui le cherchent de tout cœur et qui, sans commettre de mal, marchent dans ses voies. Dans les communes de tes sceptres, à observer entièrement, puissent mes voies se fixer, à observer tes volontés. Alors je n'aurai
de cœur. Instruis de tes justes jugements. Tes volontés, je les veux observer. Ne me délaisse pas entièrement. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Oh, les siècles, Amen. Heureux ceux qui cherchent ta parole de tout leur cœur. Psaume 37. Seigneur, n'éloigne pas de moi ton secours. En soin de ma défense. Seigneur, n'éloigne pas de moi ton secours. En soin de ma défense. Seigneur, ne me châtie pas dans ton courroux. Mon Dieu, ne me reprends pas dans ta fureur. En moi tes flèches ont pénétré. Sur moi ta main s'est abattue. Rien ne traque dans ma chair sous ta colère. Rien de sain dans mes os après ma faute. Mes offenses me dépassent la tête, comme un poids trop pesant pour moi. Mes plaies sont puanteur et pourriture à cause de ma folie. Ravagé, prostré à bout, tous les jours en deuil je m'agite. Mes reins sont pleins de fièvre, plus rien n'impacte dans ma chair. Brisé, écrasé à bout, je rejette en gronde de mon cœur. Oh mon maître, tout mon désir est devant toi. Pour toi mon soupir n'est point caché. Le cœur me bat, ma force m'abandonne, et même la lumière de mes yeux. Mes amis s'écartent de ma paix, mes plus proches se tiennent à distance. Ils machinent ce qui traque mon âme, tout le jour ils ruminent des trahisons. Mais je suis comme un sourd, je n'entends pas, comme un muet qui n'ouvre pas la bouche. Comme un homme n'ayant rien entendu, qui n'a point de réplique en sa bouche. C'est toi, Seigneur, que j'espère, c'est toi qui répondras, Dieu mon maître. J'ai dit qu'il ne se gosse de moi, qu'il ne gagne sur moi comme mon pied branche. Or je suis voué à la chute, mon tourment est devant moi sans relâche. Mon offense, oui, je la confesse, je suis anxieux de ma faute. Ceux qui me nuisent à plaisir foisonnent, ils sont légions à m'en vouloir sans cause. À me rendre le mal pour le bien, à m'amuser quand je cherche le bien. Ne m'abandonne jamais, Seigneur, mon Dieu, ne sois pas loin de moi. Vite viens à mon aide, Dieu mon maître et mon sauveur. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ.
Psaume 81. Dieu se tient au conseil divin. Au milieu des dieux, il juge. Jusqu'à quand jugerez-vous faussement? Soutiendrez-vous les prestiges des impies? Jugez pour les faibles et l'orphelin. Aux malheureux, à l'indigent, rendez justice. Libérez le faible et le pauvre de la main des impies, délivrez-les. Sans savoir, sans comprendre, ils vont dans l'ombre. Toute l'assise de la terre s'ébranle. Savez-vous des dieux, des fils du Très-Haut, vous tous? Mais non, comme l'âme vous mourrez. Comme un seul au prince vous tomberez. Lève-toi, Dieu, juge la terre, car tu domines sur toutes les nations. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles, Amen. Seigneur, n'éloigne pas de moi ton secours. Prends soin de ma défense. Deuxième chant du serviteur, page 290. Écoutez-moi, île lointaine, soyez attentifs tous les peuples de la terre. J'étais encore dans le sein maternel quand le Seigneur m'a appelé. Il a fait de ma bouche une épée acérée, il m'a protégé de l'ombre de sa main. Il a fait de moi sa flèche préférée, il m'a scellé dans son carquois. Il m'a dit, tu es mon serviteur, en toi je veux me glorifier. Moi je pensais, je me suis fatigué en vain, j'ai en vain usé mes forces. Mais mon droit subsistait près du Seigneur, ma récompense auprès de mon Dieu. Aux yeux du Seigneur, j'étais glorifié, et ma force, c'était mon Dieu. Il m'a dit, c'est trop peu que tu sois mon serviteur, pour relever Jacob et rassembler Israël. Je veux faire de toi la lumière des nations, un instrument de salut jusqu'aux extrémités de la terre. Rendez gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Des cardinal Martini, s'ouvrir à la parole du Christ. La solitude est comme la peste. Elle afflige particulièrement les grandes villes modernes. J'entends par solitude la situation de tous ceux qui sont privés de cette aide et de cette compagnie qui leur serait due, qui leur serait nécessaire, et qui à cause de cela sont en état de prostration, de souffrance, souvent proche du découragement,
et quelquefois du désespoir. Personnes âgées, malades, personnes avec un handicap, prisonniers étrangers. La tendresse, c'est l'amour respectueux, délicat, concret, attentif, joyeux. La tendresse, c'est l'amour sensible, ouvert à la réciprocité, non pas avide, cupide, prétentieux et possessif, mais fort de sa faiblesse, efficace, victorieux, désarmé et désarmant. La tendresse comporte le courage de faire des petits pas et des petits gestes d'affection, un sourire, une parole, un merci, un souhait en temps voulu, une simple phrase, voici ton journal, je t'ai fait un café. En Jésus, Dieu semble se perdre dans les détails, en se cachant volontiers dans les choses minuscules et très simples. Celle de prêter attention à une action de peu d'importance, comme celle de donner un verre d'eau à quelqu'un qui a soif. Jésus est attentif aux choses pour lesquelles nous n'avons pas de temps, nous n'avons pas de calme, nous n'avons pas d'attention. Dans notre manière de prier, dans notre manière de rencontrer une personne, de lui serrer la main, dans notre manière de nous intéresser à l'autre, de faire attention à lui, de ne pas passer distraitement à côté des nécessités des frères, nous manifestons la gloire de Dieu. Le Seigneur est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte? Le Seigneur est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte? Ne crains pas de descendre en Égypte,
car là-bas je ferai de toi un grand peuple. Le Seigneur est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte? Lecture du livre de la Genèse. Jacob partit pour l'Égypte avec tout ce qui lui appartenait. Arrivé à Beersheba, il offrit des sacrifices au Dieu de son père, Isaac, et Dieu l'appela dans une vision nocturne, « Jacob, Jacob !» Il répondit, « Me voici. » Dieu reprit, « Je suis Dieu, le Dieu de ton père. Ne crains pas de descendre en Égypte, car là-bas je ferai de toi un grand peuple. Moi, je descendrai avec toi en Égypte. Moi aussi, je t'en ferai remonter, et Joseph te fermera les yeux. » Jacob partit de Beersheba. Ses fils l'installèrent avec leurs jeunes enfants et leurs femmes sur les chariots que Pharaon avait envoyés pour les prendre. Ils amenèrent aussi leurs troupeaux et les biens qu'ils avaient acquis au pays de Canaan. C'est ainsi que Jacob se rendit en Égypte, avec toute sa descendance. Il emmena en Égypte avec lui ses fils et ses petites-fils, ses filles et ses petites-filles, bref, toute sa descendance. Il envoya Juda en avant vers Joseph pour préparer son arrivée dans le pays de Guésen. Quand ils furent arrivés, Joseph fit atteler son char et monta à la rencontre de son père Jacob. Dès qu'il le vit, il se jeta à son cou et pleura longuement dans ses bras. Jacob dit à Joseph, « Maintenant que j'ai revu ton visage, je puis mourir, puisque tu es encore vivant. » Nous te chantons, toi notre Dieu, nous t'acclamons. Nous te chantons, toi notre Dieu, nous t'acclamons. En ces derniers chapitres du livre de la Genèse se referment les histoires croisées de Jacob et de Joseph, ou plutôt, après la parenthèse de l'histoire de Joseph, histoire si humaine de rivalité et de passion, d'argent et de blé, où Dieu semble se faire discret, comme un témoin caché. On renoue ici avec la grande geste des patriarches, Abraham, Isaac et Jacob, marqués par la parole douce et impérieuse de Dieu. Car Jacob, convié par son fils en Égypte, au moment de quitter la terre promise à ses pères par le Seigneur auquel il offre des sacrifices, Jacob a une vision qui l'appelle et qui le met en marche. Comme au pays d'Haran, son ancêtre Abraham avait été mis en route par un appel semblable, « Quitte ton pays, et par la même promesse, je ferai de toi une grande nation. » Et la réponse de Jacob est celle d'Abraham, la réponse qui dit la confiance, plus encore que l'obéissance, « Me voici ». Mais où conduit ce Dieu nomade qui promet une terre, mais ne laisse guère s'y installer? Si l'apparition indiquait à Abraham un pays dont la possession lui était promise, il est remarquable que les deux visions dont Jacob a été gratifié se situent l'une et l'autre aux frontières, aux deux moments où il s'apprête à quitter cette terre de son ancêtre. La première fois, en sa jeunesse, lorsque, craignant la colère de son frère, il s'enfuyait vers l'est en Haran, à Béthel, déjà le Seigneur lui était apparu. « Je suis avec toi, je te garderai partout où tu iras. » Et maintenant, qu'en sa vieillesse, il s'exile vers l'ouest, « C'est moi, lui dit le Seigneur, c'est moi qui descendrai avec toi en Égypte, c'est moi aussi qui t'en ferai remonter. » Comme si le Dieu des frontières, qui accompagne de façon privilégiée les errants, voulait signifier que la terre qu'il donne est moins importante que lui, le Créateur qui la donne, que la terre n'est qu'un moyen de s'établir dans la paix, mais que la vraie paix est de demeurer en sa présence, lui, le Dieu bienveillant et prévenant.
Dans le vieux Jacob, alourdi tout autant que comblé par l'accumulation de biens et de descendants, aidé tout autant qu'entravé par tant de troupeaux et d'enfants qui l'entourent, n'est-ce pas l'humanité vieillie et encombrée qui, sentant interpellée par son Dieu, n'ait pas peur de tout quitter? Ne fallait-il pas qu'Israël et ses fils quittent la terre de la promesse et goûtent à l'exil en Égypte pour apprendre le véritable nom de Dieu qui est Sauveur? C'est moi qui te ferai remonter d'Égypte. Par-delà le destin de Jacob, réuni aux siens dans la mort, c'est une prophétie de l'Exode qui se livre, une figure de ce passage à travers l'eau qui va faire de ces descendants si divers du patriarche un seul peuple, élu en Dieu. Le vieux Jacob peut bien pleurer en retrouvant le fils qu'il avait cru perdu et voir dans ses retrouvailles l'accomplissement de sa vie. Maintenant que j'ai revu ton visage, je puis mourir. Car en Joseph, fils bien-aimé de son père, et fils rejeté et vendu par ses frères, puis élevé dans la gloire, en Joseph se lit déjà l'apparition d'un autre fils, l'unique, accueilli non plus en exil, mais dans le temple de Dieu par un autre vieillard, Siméon, sur les lèvres de qui l'évangéliste Luc met un cantique, semblable au soupir de Jacob. Maintenant, tu peux laisser ton serviteur s'en aller dans la paix, car mes yeux ont vu ton salut. Au seuil de la mort, non plus pleurs d'émotion, mais cantiques de joie et d'action de grâce, car l'enfant reconnu est celui qui conduira le peuple à travers les eaux de sa mort en sa Pâque définitive et universelle. Nous te prions, Seigneur, ami des hommes. Nous te prions, Seigneur, ami des hommes. Père du ciel, tu as vu ton Fils unique porter la croix de notre péché. Nous t'invoquons
au nom de ceux qui s'enferment dans le mal, retourne leur regard vers elle, la vraie destinée de leur vie. Nous te prions, Seigneur, ami des hommes. Père du ciel, tu as répandu la miséricorde du côté transpercé de ton Fils. Nous t'invoquons au nom de ceux qui ne croient pas en ton pardon. Manifeste ton amour à leur cœur. Nous te prions, Seigneur, ami des hommes. Père du ciel, tu as essuyé les larmes de la Vierge Marie au pied de la croix. Nous t'invoquons au nom des parents qui ont perdu un enfant. Réconforte-les dans l'espérance de la vie éternelle auprès de toi. Nous te prions, Seigneur, ami des hommes. Tu es saint Dieu, tu es sauveur, saint immortel, prends pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint roi, saint immortel, prends pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Saint-Esprit, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Saint immortel, prends pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Comme nous l'avons appris du Sauveur et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Dieu qui a relevé le monde par les abaissements de ton Fils, donne à tes fidèles une joie sainte. Tu les as tirés de l'esclavage du péché, fais-leur connaître le bonheur impérissable.
Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur.